Ah komm, wolls du eng Kéier Moie soen? Moien Xavier, moien. Moie Sophie, wéi ass et? Hallo? Bonjour, Xavier Bëttel um Telefon. Mat wiem schwätzen ech dann? Xavier Bëttel um Telefon. Xavier Bëttel? Jo, Xavier Bëttel. Jo, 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 de Premier, ne? Genau deen. Wéi geet et Iech? Nee, ech gleewen dat net. Dach, ech ruffen Iech un, et ass e bloen Telefon, et ass en bloen, deen Iech urifft, fir ze froen, wéi et Iech geet, wou, wéi Der mat der Politik zefridde sidd, wat gutt ass, wat negativ Ass ass. et och e bloen Telefon? Et ass e bloen Telefon. Ech si ganz zefridde mat Ärer Politik. Oh, dat ass awer léif vun Iech. Mee mir hunn eng Familljepolitik gemaach, wou mer der Meenung sinn, dass wichteg ass, dass ee kann eng Aarbecht hunn an och eng Famill hunn, dass een net muss de Choix treffen, mee dass déi zwee musse gemaach ginn an dass een och als Papp Rechter ka kréien, fir mat méi Zäit mat sengem Kand ze verbréngen. Dat ass richteg, jo. Nee, dat fannen ech och ganz gutt, dass dat esou opgedeelt ass. Ech fannen, een, dee esou vill Suen, deen esou vill Sue vum Staat ugebuede kritt, an deen een, deen duerno seet, sou, jo, ech ginn duerno, wann ech eng normal Carrière, ech ginn als Keessär schaffen oder respektiv egal, iergendwou an eng Fabrik, wou ech dann fir 200 Euro méi verdéngen, Da ginn déi nämlech schaffen. Soll een ni eng Perspektiv hu fir ze soen, ech wëll am RMG bleiwen. Do si mir eis zwee ganz eens. Ech sinn net do, ech soen Iech ganz éierlech, wann ech elo krass sinn, ech sinn net do fir de Leit eng Matratz ze gi fir drop ze pennen. Ech sinn do fir de Leit en Trampolin ze gi fir besser ze sprangen. Ech sinn wierklech zefridden. Wann Dir wierklech de Xavier Bettel sidd, Kann et nach am Ament liewen? Nee, ech sinn awer ganz zefridden. Ech ginn iech och eng Kéier unwielen. Ma dat ass ganz léif an ech soen iech och dofir ganz, ganz grousse Merci. Bonjour. Moien. Dach, ech sinn et. Salut du. Ech sinn d'accord domat, wéi Dir dat och suggeréiert, an ech verfollegen dat heiansdo an ech fannen dat deelweis korrekt, wéi Dir elo schwätzt. Mee et ginn awer och Pointen, wou ech awer och soen, do sinn ech net d'accord. Jo, mee dat ass och gutt. Dat ass an enger Demokratie wichteg. Ech verlaangen och net vun de Leit, et ass jo och kee Concours, wou ech jiddwerengem wëll gefalen. Ech muss och Décisioune huelen, déi net jiddwerengem och gefalen. Villmools Merci fir dat gutt Gespréich. Bonjour. Moien du. Moien. Wéi ass et? Jo, mir hunn wierklech gelauert. Salut du. Wien ass dat do? Deen ass zougelaf haut. Oh, wéi heescht deen dann?